Ó bazi ókkol, dekín añárar hórar obosta, añárar hórar mazé sairó tún goli mari mari ek kuttú manúic lora didde, manúic beggún duñr diyé, bilé bilé agor ói giyé diya. Binna sóor óilde duñr diyé, manúic lora diyé. Ín beggún añárar hórar obosta zainle hoille dekín, Allahu Akbar, ín Allaye, ín Allaye goríbo, añárar bisar Allaye goríbo. Ínor obosta dekín ya, bazi ókkol, añárar decór. Gura gou zila aga gura uçuwa beggún manúic. Ó bazi ókkol, beggún dekín, manúic beggún beçiyan, gura fuan guzoredde, beggún guzoredde. Fara aga gura ói giyé manúic. E gou zila aga gura ói giyé manúic eçé. Tuáñra ki beggún dua goró. Ó mator uçé. Ekká dua goró, dua goró. Ín añárar hórar obosta, bazi ókkol, fara manúic beggún ela di diya. Goli mari kuttú loi diyóre. Zo, zo. Bazi ókkol, bicí obosta, eilla bicí aga gura zulum ín. Eçé aga gura manúice military góttu nela didde, tola didde. Bicí, bicí. Sairó mikká, sairó mikká ín aga gura. Sairó dha kuttú ín.